Oke, halo, assalamualaikum. Oke, kali ini ada orderan Asus VivoBook dengan seri K413 EQ. Ini prosesornya yang i5, i5 plus VGA ya. Terus udah berikut OHS, Office Home Student. Jadi sekarang yang dibuka baru dua. Oke. Nah, apakah seri ini masih bisa upgrade atau enggak? Soalnya seri yang K413 for i3-nya itu RAM 8 GB mentok ya. Ini baru diinstal, kalau yang satunya ini belum diinstal. Mau dibuka dulu ya tampilan mesinnya seperti apa. Oke, langsung aja. Ini Asus VivoBook. Wih, mantap ya, metal ya bahannya. Oke, ini saya kasih seperti biasa tatakan biar nggak terlalu lecet bawahnya. Oke, pelan-pelan aja megangnya. Oke, saya bukanya pakai kuku aja. Ada alatnya tapi ini kan masih hitungan baru, biar nggak ada komplainan saat diambil orangnya, takutnya kan lecet gitu ya. Jadi biarkan kuku saja yang lecet. Ini kayak itu tampil. Set. Tada, tuh ngeblur lagi. Dan alhasil sama berarti ya. Saya balik lagi. Oke, ini penampakannya. Oke, saya taruh bawah aja deh. Oke, jadi betul berarti dia nggak bisa upgrade RAM, alias RAM-nya mentok di sini ya. Kalau buat di bawah kayaknya nggak mungkin karena dia udah slim banget, nempel sama keyboardnya itu, jadi nggak ada ruang lagi ya. Cuma di sini tersedia lagi buat penambahan storage, yaitu soket NVMe SSD ya. Ini bawaannya SSD-nya ya, 512. Ini soket WiFi, adapter dan Bluetooth. Ini baterai, speaker, fan, VGA, prosesor, dan ini soket NVMe. Oke ya. Oke, inilah soketnya.
tampilannya. Oke, oke cukup ya. Jadi seperti ini, nggak bisa upgrade RAM, RAM-nya mentok, cuman bisa upgrade storage penyimpanan, yaitu dengan soket SSD NVMe 3x4 generasi 3X. Ini coba saya lepas soketnya, jadi nyala soalnya. Oke, coba saya hidupkan dulu. Nah, hidup. Jadi sekalian setting. Oke, tinggal nunggu setting mah seperti biasa ya. Nah, cuman infonya di video ini tentang soket dari laptop Asus VivoBook dengan seri K413EQ. Ini prosesornya. Yap. Nah, ini prosesornya i5 dan Nvidia OHS ya. Ini backlight, lampunya nyala, ada settingan lampu di F7 keyboard, dan ini fingerprint. Nah, kalau udah diinstal seperti ini. Oke, ini semuanya warna silver. Warna silver. Oke. Ini saya pilih bahasa Indonesia aja. Dan Indonesia. Oke, saya skip yang ini. Dan soket-soketnya seperti ini. Nah, sebelah kiri ada HDMI. Oh maaf, sebelah kiri ada adaptor ya yang tercolok. Terus HDMI, terus USB-B, USB Type-C, dan jack audio combo. Oke. Sebelah satunya, sebelah kanan, tersedia soket USB lagi, 2 soket USB-B yang ini ya. Dan ini soket slot memori micro SD. Oke lah, seperti ini ya. Ini nyala nih. Klip. Tapi nggak klip-klip ya ini ya. Kalau di video kayak kelihatannya seperti klip-klip. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum. Oke, sekarang langsung ditutupin aja ya. Info sekali lagi, berarti yang bisa di-upgrade dari laptop Asus Core i5 VGA ini hanya storage-nya aja. Atau seri yang lebih mahal sedikit dari ini, itu dia SSD plus Opten. Nah, aku pikirnya Optennya itu taruh di mana, sedangkan soket SSD-nya cuma satu. Ternyata ada 2. Jadi di sini ada Optennya gitu. Dan ini yang versi nggak ada Optennya, hanya SSD aja. Optennya itu fungsinya ya buat mempertambah kecepatan dari kinerja SSD ya gitu. Jadi ditambah dengan kecepatan Optennya. Oke. Jadi misalkan tanpa di-upgrade, RAM pun masih oke karena pakai Opten. Dan nanti bakal review lagi yang ada Optennya. Terima kasih. Bye. Thank you.